Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulillah Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jemaah masjid Bubur Nisa yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah dapat kita bertemu dalam melaksanakan perintah Allah salat maghrib secara berjemaah. Setelah itu kita akan lanjut dengan pengajian rutin kita, pengajian tahsin Al-Quran. InsyaAllah kali ini kita memasuki bab yang ke-7. Bab ke-7 ini namanya bab waqaf. Ya. Kalau kemarin minggu lalu kita sudah membahas bab tasydid. Satu, tasydid itu ada dua, ada yang ditekan, ada yang ditahan. Yang ditahan khusus dua huruf saja, mim dan nun. Kalau ada mim dan nun bertasydid maka ditahan di hidung. Inna, thumma, ditahan di hidung. Nun dan mim. Tapi selain nun dan mim, itu hanya ditekan saja. Hanya ditekan. Misalnya iya wa iya. Nah, sekarang kita bab ke-7 ya, bab tanda waqaf. Tanda waqaf. Bismillah. Tanda waqaf. Tanda waqaf. Tanda-tanda waqaf. Waqaf itu bahasa Arab artinya berhenti. Makanya bahasa Indonesia ada namanya tanah waqaf. Maksudnya tanah berhenti. Tanah berhenti maksudnya tidak boleh diperjualbelikan, tidak boleh diwariskan, jadi terhenti. Kalau diwakafkan untuk masjid, selamanya untuk masjid. Diwakafkan untuk pesantren, selamanya untuk pesantren. Diwakafkan untuk kuburan, maka selamanya untuk kuburan. Namanya tanah wakaf. Tanah yang berhenti diperjualbelikan, berhenti diwariskan. Nah, tapi kita buat bahas tanah orang, kita bahas tanda wakaf. Nah, tanda wakaf. Nah, yang pertama, warna merah dan biru ada tak? Warna merah dan biru, spidol. Nah, yang pertama itu jin, ya. Jin. Baru ada jin. Di situ oflam. Baru satu lagi sodlar. Ya. Terus selanjutnya ada mim. Baru ada lam. Mim ada lam. Habis itu ada
sampai 7 saja. Oke, 3. Itu dia. Lengkap. Oke, baik. Oke, ada 7 ya. Ini yang sering kita jumpai. Sebenarnya ada banyak lagi, cuma yang sering ini 7. Nanti kita rumus, hanya kita ingat 3 saja. Oke, baik. Tanda waqaf atau tanda berhenti. Tanda waqaf atau tanda berhenti. Berhenti. Baik. Yang pertama jin. Jin ini nama aslinya adalah jais. Jais itu artinya boleh. Maka jin ini singkatan dari jais. Maksudnya boleh apa? Kalau kita menjumpai tanda waqaf jin, itu artinya kita boleh berhenti, boleh juga kita terus. Namanya boleh. Boleh berhenti, boleh terus. Jais. Ya, ini nanti akan dibuat mudah. Ini yang asli dulu.
Selanjutnya kita adalah jumpa qaf lam. Itu singkatan dari kif aula. Maksudnya kif aula ini apa? Dia sama, tapi dia bilang boleh berhenti, boleh juga terus, tapi lebih afdol dia berhenti. Lebih afdol dia berhenti. Dia sama seperti di atas, tapi lebih afdolnya ada. Lebih bagus dia berhenti. Namanya qaflam. Qaflam itu kan juga kola, berkata. Orang berkata, masa misal contoh, ada orang berkata, kita berkata, kan gak sopan. Kalau ada orang berkata, maka kita diam. Makanya kif aula, berhenti lebih utama. Berhenti lebih utama. Nah, ini kebalikannya. Sotlam. Sotlam ini nama aslinya sil aula. Sama juga, boleh berhenti, boleh terus, tapi dia utama terus. Sil aula, silaturahmi, sambung, silaturahmi, menyambung rahim, menyambung kasih sayang. Makanya dia boleh berhenti, boleh terus. Jadi kesimpulannya tiganya hampir mirip. Boleh berhenti, boleh terus. Cuma yang qaf boleh berhenti lebih utama. Kalau shad terus lebih utama. Baik. Sekarang kita masuk ke mim. Mim ini mudahnya kita singkat maut, mati. Maksudnya apa? Mim mau wajib berhenti. Orang kalau udah berhenti jantungnya, maka akan berhenti napasnya, berhenti matanya, berhenti pendengarannya, alias meninggal. Makanya berhenti, maut. Ya, ini bahasa mudahnya aja, maut. Mim ini makanya kita wajib berhenti. Kalau jumpa mim, wajib berhenti. Nah, lawannya apa? Lawannya lam. Nah, lam ini la. Jangan, tidak. La. Nah, tidak boleh berhenti. Kalau kita merumuskan la, lanjut. La, lanjut. Maka tidak boleh berhenti. Nah, ini lawan ini. Mim wajib berhenti, lam tidak boleh berhenti. Dah. Baru kita jumpa sin. Sin ini singkatan dari saktah. Apa itu saktah? Saktah itu berhenti sejenak tanpa bernafas. Kalau di Quran kita itu ada 4 saktahnya. Surah Al-Kahfi, Surah Yasin, Al-Mutaffifin, sama juz 29. Ahmad, Surah apa itu? Juz 29. 4 saja saktah di Quran kita itu. Nah, dia berhenti sejenak tanpa bernafas. Contohnya di Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan. Jadi 'iwaja qayyiman, dia berhenti sejenak tanpa bernafas. Kalau yang bernafas itu gimana? Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman. Itu dah ngambil nafas. Dia enggak boleh ngambil nafas tanpa bernafas. Atau di surah Yasin, mimma waqadina hadza ma wa'ada ar-rahman. Dia enggak boleh mimma waqadina hadza. Dia boleh. Kita ngambil nafas. Dia berhenti sejenak tanpa mengambil nafas. Nah, ada 4 tu ya. Sin sakta. Nah, baru kita jumpa titik 3 double. Titik 3 double. Terlalu dekat ini. Titik 3 double. Nah, kalau kita jumpa titik 3 double seperti ini,
dia minta berhenti di salah satu tandanya. Maksudnya apa? Kalau kita jumpa ini, dia ada dua pantangan ini. Yang ini khusus tidak boleh terus, tidak boleh berhenti di keduanya. Nah, ini pantangannya nih. Jadi kalau kita jumpa titik 3 ini, dia minta berhenti di salah satu tanda. Tidak boleh terus. Di mana kita dapat nih? Salah satunya di Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Misalnya kan? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu salah. Nah, kan ada tuh contohnya. Misalnya, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Di situ akan ada tanda titik 3. Ada titik 3 di sini. Nah, itu maksudnya apa? Dia minta berhenti di salah satu. Kalau nanti berhenti di pertama, maka nanti fihi huda disambung. Kalau tidak berhenti di pertama, maka wajib berhenti di yang kedua. Contoh, dia berhenti di la raib. Dzalikal kitabu la raib. Boleh. Maka fihi huda disambung. Fihi hudal lil muttaqin. Boleh. Atau dia nggak mau berhenti di pertama, maka dia wajib berhenti di kedua. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Yang tidak boleh itu apa? Tidak boleh terus langsung. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu tak boleh. Atau berhenti dia di kedua-duanya. Dzalikal kitabu la raib fihi hudal lil muttaqin. Jadi berhenti di kedua-duanya enggak boleh, menyambung semuanya juga enggak boleh. Dia harus berhenti di salah satu. Nah, lebih selamatnya adalah kita berhenti aja yang di kedua. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nah, di situ ada nanti di juz 2 nanti kita jumpa lagi yang tanda titik 3. Ada beberapa dalam Quran itu yang ada titik 3. Jadi kalau jumpa kita berhenti di salah satu, jangan disambung semuanya, jangan berhenti di kedua-duanya. Oke. Jadi yang perlu kita ingat apa? Ustaz, saya susah ingatnya. Ya udah, ingat aja 3 ini. 1, 2, 3. Nah, ingat aja. Kalau kita susah ingatnya nih, mana yang lebih utama? Udah, pakai aja 3 ini. Boleh berhenti, boleh terus. Udah itu aja. Titik. Ya kan? Kalau kita lupa nih, wah mana lebih utama nih, mana lebih afdal nih. Udah, 3 ini sama. Boleh berhenti, kan sama nih, boleh berhenti, boleh terus, boleh berhenti, boleh terus. Cuma ada yang lebih afdal. Lupa kita. Ingat aja, jim, shad lam, qaf lam. Jim, shad lam, qaf lam. Maksudnya apa? Boleh berhenti, boleh terus. Dan ini jadi satu. Terus ini kita ingat mim. Mim itu apa? Wajib berhenti. Mau.
Nah, kalau la lanjut. La lanjut. Nah, ini kebalikannya. Sin sakta berhenti sejenak tanpa bernapas dan kita jumpa titik 3 double berhenti di salah satu tanda. Baik. Biar lebih mudah, langsung kita praktek. Ya, langsung praktek. Ayat boleh pegang Qurannya masing-masing sambil kita menganalisa. Sambil kita menganalisa. Kemarin sampai ayat berapa? Ada yang menandai? Ayat 8. Ayat berapa, Bu? 8. Oke. Sekarang kita masuk ayat ke 9. Oke. Ini udah dipoto. Saya mau hapus bentar. Ini mau saya hapus. Sudah ya? Kita masuk ayat ke 9. Ingat tadi, yang perlu kita ingat kalau susah, jim, sod, lam, kof, lam. Jim, sod, lam, kof, lam. Ingat jadi satu. Boleh berhenti, boleh terus. Boleh berhenti, boleh terus. Kalau lam sama mim, lam sama mim, udah ingat itu aja. Jim, sod, lam, kof, lam jadi satu, boleh berhenti, boleh terus. Sedangkan lam tidak boleh, la, lanjut. Mim harus berhenti. Dah, ingat itu saja. Nanti akan ada perbedaan Quran Indonesia, Quran cetakan Arab tentang letak-letak tanda wakaf. Jadi yang kita ikut yang mana? Letak ikut Quran yang sedang kita baca. Oke, saya baca dulu. Di sini mungkin beda nanti Qurannya ya, tanda wakafnya. Ini itu Quran Madinah nanti beda tanda wakafnya. Oke, saya baca dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayat 9. Yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa ada tanda wakaf di situ? Ada. Nah, tidak ada ya? Ada? Di mana? Amanu. Nah, kalau di sini nggak ada. Ada. Kalau Quran Madinah ada, Pak? Ada kan? Nggak ada. Nah, itu. Jadi setiap Quran itu beda-beda. Ada yang diwakaf. Berarti kalau tadi jim boleh berhenti, boleh terus. Ustaz, saya susah ingatnya. Udah ingat aja jim, sod, lam, kof, lam. Jim, sod, lam, kof, lam itu boleh berhenti, boleh terus. Jadi kalau kita berhenti, contoh yukhadi'una
Allah walladzina amanu. Boleh. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Nah, satu ya, berarti jin. Boleh berhenti, boleh terus. Oke, dari segi panjang, kita lihat di sini ada berapa panjang di sini. Satu, yang menyambung dengan alif, menyambung dengan ya mati, menyambung dengan waw mati. 1, 2, 3, 4. Ada berapa? Ada yang lain? Ibu, bapak berapa? 13. Nah, ibu 11. Mengikut Haji Sudarman kan? Nah, yang pertama yang panjang kho, ada alifnya. Yukho 1. Di'u panjang, ada waw mati. Allah, Allah itu setiap lafaz Allah itu panjang, ada alif. Walladzi, di-nya panjang, ada ya mati. A-nya panjang, ada alif. Manu, nu-nya panjang, ada waw mati. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wama, panjang, ada alif. Yakhda'u-nya panjang, ada waw mati. La illa-nya panjang, ada alif. Anfusahum, ma-nya panjang, ada alif. Yash'urun, ru-nya panjang, ada waw mati. Berarti panjangnya ada 11 ya. Kalau yang tidak ada alif ya waw jangan dibaca panjang. Contoh, yukhadi'unallaha walladzina amanu. Nah itu salah karena nggak sesuai dengan panjang. Yang benar yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Nah, dari segi panjang sudah. Dari segi nun mati atau tanwin, ada berapa di ayat ini? Nun mati tanwin ada. Anak Irma, ada berapa nun mati tanwin? Ada 1. Nun mati saja bertemu dengan fa. Nun mati bertemu dengan fa. Anfusahum tidak boleh dibaca an, nggak boleh spasi giginya. An ini hukumnya adalah ikhfa. Cara bacanya satukan gigi. Anfusahum, ingat ikhfa ditahan, jangan cepat-cepat. Illa wa ma yash'urun. Oke. Selanjutnya di sini ada tanda waqaf. Ayat ke-10 ada berapa tanda waqaf di situ? Ada 2. Yang pertama di marodho, betul? Marodho, waqafnya waqaf 3. Ada 3 dan 2. Yang pertama di marodho. Terus yang kedua marodho 1.
Maradun satu, maradok sama. Maradun satu. Oh, maradun satu, maradun dua. Terus ketiga alimun. Nah, maradun apa wakaf apa di situ? Jim. Boleh berhenti, boleh terus. Maradun lam. Oh, maradun itu lam alif. Berarti nggak boleh berhenti. Maradun berarti jim. Yang selanjutnya animum lam. Mim lam. Kita tahu lam. Ingat lam. La. Enggak. Gitu. Tidak. Berarti tidak boleh berhenti. Berarti kita nggak boleh. Fi qulubihim marad. Nggak boleh. Nggak boleh berhenti di situ. Sama tadi. Yang terakhir ya. Walahum adzabun alim. Nggak boleh berhenti di situ. Lam alif ya. Tidak boleh berhenti. Harus nyambung. Oke, kita baca. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan. Sama-sama. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan. Iya. Aslinya maradon. Nanti ada babnya sendiri. Cuma ini perkenalan saja. Kalau ada tanwin an berada di wakaf atau berada berhenti, ini cara bacanya. Tanwin an ini dia dihilangkan. Kalau dia berhenti, hilangkan satu barisnya. Maradon misalnya, maradon wakaf, maka cara bacanya hilangkan satu barisnya. Maradon jadi maradon, panjangnya 2 harokat. Wal adiyati dobahan, sama itu. Wal muriyati qadahan, wal mughirati subhan. Nah, ini kalau wakaf, kalau berhenti hilang satu barisnya. Dobahan menjadi dobahan, jadi panjang. Alif. Qadahan, qadahan. Subhan, subhan. Sama ini maradon, maradon. Itu dia. Kalau berhenti, boleh berhenti, boleh terus. Seandainya dia kalau mau berhenti boleh maradon. Jadi kasih pilihan. Boleh berhenti, berarti maradon. Boleh juga terus. Kalau terus jadi idgham. Maradon walahum, itu jadi idgham. Jadi tasdid, wawnya jadi tasdid. Oke? Nah, kita lebih bagus kita berhenti saja. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan. Itu kalau berhenti. Kalau nyambung fazadahumullahu maradan walahum. Itu kalau dia nyambung. Walahum adzabun alimum. Karena nggak boleh berhenti kan. Walahum adzabun alimum bima kanu yakdzibun. Nah, berapakah panjang di sini? Nah, sudah dapat sudah. 1, 2, 3. Kita berhenti di maradon ya, biar dapat panjang. Oke, berapa? 6. 6 dan 11. 5.
sampai yakdibun. Iya, cuma berhentinya di maraton, nggak usah disambung maraton. Kalau disambung jadi nggak panjang. Jauhnya 11 dengan 6. Ya, 11. Ada. Oke, yang pertama fi panjang ada ya mati. Hulunya panjang ada wa mati. Bihim maradun fazazanya panjang ada alif. Dahumullah Allahnya panjang ada alif. Maradun panjang ada alif karena waqaf. Walahum azazanya panjang ada alif. Bun adinya panjang ada ya mati. Bimamanya panjang ada alif. Kaf panjang ada alif. Nun panjang ada waw mati. Yazribun punya panjang ada waw mati. Berarti ada 11. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan walahum azabun alimun bima kanu yakdzibun. Ada 11. Itu dari segi panjang. Dari segi nun mati tanwin 1, 2, 3 ya. Kita berhenti di maraton. Kalau disambung jadi 4. Ya ada 3 di sini ya. Yang pertama maradun tanwin un fi qulubihim maradun. Tanwin un bertemu dengan fa, ikhfa. Ya. Gak boleh dibaca maradun. Tapi satukan gigi atas gigi bawah. Fi qulubihim maradun. Sama tuh. Maradun. Satu. Gak boleh maradun. Kenapa jadi ke bibir? Maradun. Gak boleh. Atau jadi M. Maradun pa. Gak boleh. Kenapa harus dilebarkan? Karena huruf fa lebar. Maradun. Maradun. Fazadahumullahu maradan. Karena berhenti. Kalau dia nyambung, maka jadi idgham. Gak boleh juga dia lurus ya. Maradun. Jangan, gak boleh gak. Maradun. Gak boleh. Gak boleh juga. Maradun. Maradun. Gak boleh juga. Sering nih. Maradun. Jangan langsung ke fa. Bunyikan dulu tanwin. Bunyikan dulu gigi atas gigi bawahnya. Maradun. Baru yang kedua, tanwin pun bertemu alif. Walahum azabun a. Hukumnya idhar, gak berubah, gak berefek. Azabun a. Jangan ditahan, idhar gak boleh ditahan. Walahum azabun a. Alimum itu sudah ada. Tanwin pun bertemu dengan ba. Sudah ada tanda mim kecil. Itu mim kecil bukan mim waqaf, tapi mim iklab. Jadi tanwin pun bertemu dengan ba, hukumnya iklab. Jadi M.
Alimum, alimum bima kanu yakdibun. Ustaz, ada pertanyaan. Bolehkah kami berhenti di tempat yang tidak ada tanda wakaf? Misal, bolehkah kami berhenti di tempat yang tidak ada wakaf? Aslinya sebenarnya nggak boleh. Ibarat orang lampu merah, ya kita naik motor, kita ada tanda kuning, hijau jalan, hijau jalan, hijau ini ibarat elang, hijau jalan, ya kan? Merah harus berhenti. Pertanyaannya, bolehkah kita berhenti bukan pada tempatnya? Aslinya tak boleh. Karena ibarat orang naik motor atau mobil, bukan tempatnya berhenti, dia berhenti. Pas lagi jalan, berhenti mobilnya, tabrakan. Nah, tapi kalau alasan karena nafasnya dan kalau kita ada tanda wakaf, kita berhenti aja. Selagi berhenti itu tidak di sini. Nah, ini perlu diingat. Selagi berhentinya di sini kita nggak boleh berhenti. Dilam, jangan, lanjut. Tapi kalau ada tanda wakaf kita berhenti aja. Misalnya ayatnya panjang, tidak ada tanda wakafnya. Bagaimana? Nah, kita boleh berhenti di mana kita tidak sanggup. Walaupun tidak ada tanda wakaf. Misal ini tanda wakaf ini membantu supaya kita berhenti pada tempatnya. Pertanyaannya, kita berhenti bukan pada tempatnya, tidak ada tanda wakaf. Bagaimana? Bolehkah? Boleh. Mungkin nafasnya pendek, ya kan? Pendek nafasnya, nggak mungkin minta nafas tambahan di rumah sakit kan gitu. Nafasnya pendek, dia berhenti di mana saja boleh. Yang menjadi masalah nanti cara memulainya dari mana. Nah, ini saya hapus dulu. Nah, ada namanya lawan dari wakaf. Kan wakaf itu berhenti. Wakaf berhenti. Nah, lawan dari wakaf namanya apa? Ibtidah. Ibtidahnya apa? Memulai. Nah, alasan tadi, Ustaz, kalau ada tanda wakaf tadi kita boleh berhenti, kecuali di lam kita nggak boleh berhenti. Pertanyaannya, Ustaz, tidak ada tanda wakaf, kami berhenti di mana saja yang tidak ada tanda wakaf, bolehkah? Boleh. Tapi bagaimana cara ini? Ibtidahnya. Misalnya ada ungkapan kalimat coba nih, maaf ya. Ada ungkapan kalimat itu seperti ini. Saya misal tanda wakafnya di sini misalnya. Seharusnya dia berhenti di situ. Saya makan nasi kuning di Marconi, seharusnya. Tapi napasnya pendek, berhenti deh. Saya makan nasi. Sini. Saya makan nasi. Oke, dia berhenti. Terus bagaimana cara ibtidahnya? Ibtidah tadi apa? Mengulangnya.
Dari mana dalilnya nih? Saya makan nasi. Ya, terus dari mana mulai mulangnya? Dari awal lagi nggak cukup. Saya makan nasi. Atau dia misalnya napasnya sampai di sini. Saya makan nasi kuning. Orang paham. Oh, dia berarti makan nasi kuning. Saya makan nasi kuning. Orang paham. Tiba-tiba diulangnya dari sini. Biasanya orang besar itu dia berhenti bukan pada tempatnya, diulangi satu kata sebelumnya. Biasanya sering kayak gitu tuh. Contoh, saya makan nasi kuning. Baru diulangnya kuning 5 koni. Apa kuning 5 koni? Bagaimana cara tidaknya? Tidaknya insya Allah kita sambung besok. Insya ya. Tidak secara mulai. Oke. Baik, saya Tuhan Yesus. Insya Allah kita sambung besok ya.